Hello guys, I'm back with lecture 8. So we were doing sorting and we were done with bubble sort and insertion sort, right? So in this lecture we will be doing selection sort. So the basic idea of insertion sort and selection sort are quite similar as they both use sorted part and the unsorted part. Yeah, but in selection sort the sorted part at the beginning is empty. Okay. Remember in the insertion sort, we take the first element of the array as the sorted part. So if you haven't watched my last video, I will provide the link in the description box. You can check it out. So what we do in the selection sort, we just find the minimum element from the unsorted part. The minimum element in unsorted part is 2. So we will take this 2 and put it in the sorted part. And we will repeat the steps until we find a sorted array. So let's understand this with an example. So let's take this as an example. So हमने तो देख के बता दिया कि 2 जो है वो मिनिमम है. But computer can't do this. Okay. So we need a logic to find the minimum element. Right. So to find the minimum element, first we will need a reference element. So we will take the first element of the unsorted part as the reference element to find the minimum element. Okay, so I'm not showing the sorted part here because for now the sorted part is empty. Okay, so let's compare this 8 with the rest of the elements. So 5 and 8. 5 is less than 8, right? So now we will compare this 5 with the next element because we have already found a not smallest, but the smaller element than 8. Okay, so we will compare this 5 with this 11. Now 11 is not less than 5, so we will move further. Now 9 is not less than 5. Next, 4 is less than 5. Now we will compare this 4 with the rest of the element. Now this 2 is less than 4. It means that 2 is the minimum element of the unsorted part. Okay. So now we will swap the elements. 8 and 2 हमने swap कर दिए यहाँ पे. तो 2 यहाँ पे आ गया. तो ये हो गया हमारा sorted part. Okay. तो अब unsorted part क्या हुआ? 5 से लेके 8 तक. Now we will compare this 5 with the rest of the element to find the minimum element. Now 5 and 11. 11 is not less than 5. Next, 9 is also not less than 5. Okay, so let's move further. 4 is less than 5. So now we will compare this 4 with the rest of the element. Now 8 is not less than 4, which means that 4 is the minimum element of the unsorted part. Okay, so this is the sorted part, and from 5 to 8, this is the unsorted part. And this is pass 1. So pass 1 क्या है? Pass 1 नंबर ऑफ स्टेप्स कह सकते हैं बिकॉज अभी तक हमने कोड किया नहीं है, बट इन कोड हम जो लूप चलाएंगे वो हम इस पासेस के अकॉर्डिंग चलाएंगे. ओके, सो फॉर नाउ just consider it as the number of steps. So next, this. After swapping, our array will become like this. We have swapped 5 and 4. Okay. So now we will compare this 11 with rest of the element. 9 is less than 11. Okay. Now 5 is less than 9. Then 8 is not less than 5, which means 5 is the minimum element. Okay. So in pass 2, 2 and 4 are the sorted part, and from 11 to 8 are the unsorted part. Now after swapping, this is our array. So now we have to compare this 9 with rest of the element. Now 11 is not less than 9, but 8 is less than 9. So we will
So we will swap 8 and 9. Okay. So in pass 3, we have find 8 as the minimum element, and this is our sorted part. So we will compare this 11 with the rest of the element. Now 9 is less than 11. Okay. So we will swap these two elements. And in pass 4, we have this from 2 to 8 as our sorted part. So after swapping, this is our array. तो अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि क्या ये पास 5 है, क्योंकि हमने कंपेयरिंग तो करी नहीं है, सिर्फ स्वैपिंग करी है. तो कैन वी कंसिडर दिस एज पास 5 और वी विल ओनली कंसिडर टिल पास 4? सो द आंसर इज वी विल कंसिडर पास 5, बिकॉज अगर हमने पास 5 कंसिडर नहीं किया तो क्या होगा, 11 एंड 9 जो है वो अपनी अपनी प्लेस पे होंगे. इट मीन्स आवर एरे इज नॉट सॉर्टेड, राइट? सो वी विल ऑब्वियसली डू पास 5 टू. बेशक हम उसमें कंपेयर नहीं कर रहे हैं, बट या वी आर स्वैपिंग द एलिमेंट एंड दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट पार्ट. ओके, सो नाउ लेट्स सी द algo. So set min to location 0. I am taking the variable min. You can take any variable a, b, c or anything. It's up to you. Okay, so set min to location 0. Next, search the minimum element in the unsorted array. Right, we were doing that only. Swap the values with min, increment min and then repeat. Okay, so ये simple steps है algo के. Now this is a logic part. Okay, I'm not writing all those stuffs like the input from the user and all, because वो सब तो आप खुद भी कर सकते हो, right? So I have taken this for loop, this I for loop for the pass, the number of pass we will do, okay, and this j to find the minimum value from the unsorted part. Okay, so firstly our I is equals to 0 and I should be less than n minus 1. Min is equals to I, which means min is equals to 0. So this is our min, 8. What next? For j equals to 1 plus 1 till n, j should be less than n. Why I plus 1? Why we are taking j equals to I plus 1? Because we have to compare this 8 with the next element, or we can say with the rest of the element. तो ऑब्वियसली हमें उस वाले इंडेक्स से तो कंपेयर नहीं करवाना, हमें बाकी इंडेक्स से कंपेयर करवाना है, तो इसलिए हम i plus 1 ले रहे हैं. ओके, नेक्स्ट, इफ aj इज लेस देन a min, वेट अ सेक, या हमारा i जो है वो 0 है एंड j जो है वो 1 है, विच मीन्स वी आर कंपेयरिंग 8 and 5. So now 5 is less than 8. This if statement is satisfied. So what we will do? Min equals to j. तो j क्या है? 1 है, तो हमारा min जो है वो हो जाएगा 1. Don't go with the handwriting, just ignore this. Okay, we will run this loop again. Then j plus plus. तो अब क्या होगा? जो j है, this will become 2. Okay. So now if aj is less than a min, तो अब हमें किस में कंपेयर करना है? 5 में and 11 में. So 11 is not less than 5, तो हम इस if स्टेटमेंट के अंदर जाएंगे ही नहीं. दोबारा से लूप रन करेंगे j प्लस प्लस, तो हमने इसे इंक्रीमेंट कर दिया 3 पे. So 9 is less than 5? No. तो हम दोबारा से j को इंक्रीमेंट करेंगे. Now 4 is less than 5? Yes, true. तो अब हम इस if स्टेटमेंट के अंदर जाएंगे min equals to j. तो हमारा j जो है वो है 4, तो min को भी हम कर देंगे 4. Right? So now we will compare this 4 with the next element.
सो नाउ 2 इज लेस देन 4, तो दोबारा से ये इफ स्टेटमेंट जो है सेटिस्फाई हो गई, तो min इक्वल्स टू j। ओ, हम j इंक्रीमेंट करना तो भूल गए, कोई बात नहीं। सो min इक्वल्स टू j, तो j जो है वो 5 है, तो हम दोबारा इसको इंक्रीमेंट कर देंगे, नॉट इंक्रीमेंट मतलब j की वैल्यू डाल देंगे 5। ओके, सो अब हम जो है लास्ट एलिमेंट पे पहुंच गए अरे के। ओके, सो वी विल नॉट कंपेयर एनी मोर, वी विल जस्ट स्वैप द वैल्यूज। विच वैल्यूज? ai एंड a min। तो यहाँ पे भी एक कंडीशन है, इफ min इज नॉट इक्वल्स टू i, क्योंकि अगर min जो है वो i के इक्वल होगा, इट मीन्स हमें कोई वैल्यू मिली ही नहीं, मतलब जो 8 है वही मिनिमम एलिमेंट है। तो हम क्या करेंगे तब? हम इस इफ स्टेटमेंट को रन नहीं करेंगे, हम दोबारा से लूप को रन करेंगे, एंड इस बार i जो होगा वो होगा 1। फाइन, बट यहाँ पे तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे जो हमारा मिनिमम है वो है 5। So now what we will do, we will swap ai with a min. Okay, so this is our array, we have swapped 2 with this 8. So this was all about selection sort. हम बाकी की sorting बाद में करेंगे, because बाकी की जो sorting है वो थोड़ी complex है, and what I want is कि हम पहले थोड़ी simple चीज़ें कर ले, थोड़े concepts अपने strong कर ले, and then we will come back to sorting. Okay.